Поро лийже, Мэтр каналыште увер-влак, студийыште Павел Ефимов. Юрий Зайцев ял озанлык да перерабатыватлыше промышленность аланыште тыршыше-влакым профессионал пайремышт дене саламлен. Регион вуйлатыше палемден, ял озанлык Марий Элын экономикыжым вияҥдыше ик эн тӱҥ направлений. Тачысе кечын мемнан кундемыште лукмо сатум Российын 60 утла регионыштыжо ужалат. Тиде шыл, шӧр, сыр, муно да моло продукций. Пайрем кечын Юрий Зайцев ты виктышыште ятыр ий пашам ыштыше да кӱкшӧ лектышыш шушо специалист-влаклан награде-шамычым кучыктен. Нунын радамыште ушкалым лӱштышӧ, вольыкым ончышо да эскерыше-влак, тӱҥ инженер да молат. Лач иктыже — «Победа» колхозын дояркыже Марина Шебалина. Тиде аланыште ӱдырамаш ынде 30 ий наре пашам ышта. Тыге йӧсыжӧ уке, ик момент гына эрдене кумытлан кынелаш. Йӧратем профессийжым тудлан, кӧлан гынат пользым кондем манын шонем. Саламлем шке пырля пашам ыштыше йолташ вате-шамычем тиде пайрем дене. Тыланен кодам пеҥгыде тазалыкым, кужу ӱмырым. Ешыште чыла сай успехым гына. Палемдыман, тений Марий Элыште январь-август пагытыште 31 миллиард теҥгелан ял озанлык продукцийым ыштыме. Тачысе кече марте шурным чыла вере поген налын шуктеныт. Лектыш 370 тӱжем тонн. 45 тӱжем гектар кумдыкышто кок ияш шурным ӱдымӧ. Перерабатыватлыше предприятий-влак 43 тӱжем тонн шылым, 3 тӱжем утла тонн сырым, 1 тӱжем тонн ӱйым да молымат ыштеныт. Тылеч посна Марий Элысе предприятий-влак шӧртньӧ шыже 2 тӱжем 31 агропромышленный ончер кышкарыште тӱрлӧ конкурслаште таҥасеныт. Тидын годым 30 шӧртньӧ, 2 ший да 2 той медаль дене палемдалтыныт.